Saya lagi ngelayanin saya. Kalau mau kayak begini kawin. Sama siapa kek? Diam lu. Ini anak-anak gue, terserah gue suruh. Nah, ini aja lah. Pak. Alah. Apa lu lihat-lihat? Gak rela gue minum. Ya, saya main sedot aja. Tapi kan kopi gue yang beli, gula gue yang beli. Cie, ada yang ngambek nih. Pah, iya. Mama akuin deh, Papa itu emang ganteng, dan keren banget. Pak, Papa masih ngambek kok, Papa masih ngambek sih? Pak, Papa tahu nggak? Kalau Papa itu ngambek makin jelek loh. Makin seru nih kayaknya. Berat badan lu. Sini. Nah, lu tuh gimana sih? Bukan yang ngurusin ponakan malah ditinggal-tinggal. Ya ampun Pak Haji, oi jerat deh. Urusan lu masih banyak. Titip. Lepas sih. Tante oi Fred deh. Aku kan dititipinnya sama tante. Kok malah dakocan? Tuh dengerin. Oh, ini anak kecil-kecil ngatain gue dakocan. Kong turunin. Iya lepasin. Orang kok suka mainin barang orang lu. Ayo turun. Duh. Kuat. Katanya mau meeting. Kok malah jaga anak orang? Meeting atau jadi babysitter? Jangan lupa tuh, kasih susu ya. Gue mau meeting dulu sama mantu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Gara-gara lu nih, reputasi gue jadi hancur. Gitu sih Pak Haji, sebentaran doang, mana sih ya? Kong. Apalagi? Oi, Fred deh, Kong. Kemana aja sih lu suruh jagain malah kabur-kaburan kagak karuan? Dianya aja yang kabur-kaburan mulu, Po. Gue grauk lo, emang jerot lo. Nih, jagain, awas ya. Kalau kabur lagi urusan gue masih banyak, tau gak? Gak mau. Bentar aja, bentar. Baik, hapuskan cerita lama, kehitaman cinta dan asmara. Jeng jreng jeng jreng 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 jreng. Na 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 na. Kelabang hijau. Main naik-naik kaki di atas kursi lagi lu. Ayah mertua, kita udah lama nggak duduk berdua. Sini duduk berdua. Dapat belum kerjanya? Udah, Pak. Bang Opi dapat kerjaan kok, ya kan, Pak? Iya. Saya udah dapat kerjaan. Pak, itu buat Bang Opi. Kalau dia benar-benar udah dapat kerjaan, baru boleh minum teh. Gula impor. Teh doang, pelit. Ma. Kenapa, Pak? Mama kenapa bohong? Ya, kan Mama nggak bohong. Ya, tapi kan Papa belum dapat kerjaan. Ya, tapi kan Papa udah tawarin kerja sama Bang Mono. Ya, tapi kan Papa belum terima. Ya udah, biar Papa punya kerjaan, Papa terima aja tawaran Bang Mono. Kan halal. Ntar kalau ayah mertua tahu bagaimana punya mantu tukang parkir. Tenang, Pak. Bapak kalau main gak pernah jauh. Yang penting... Ini orang malah lu ngeyel. Nih, gue nih bisa ngebubarin hubungan Jali sama si Parah. Kalau entu si Jali sama si Parah bubar, kan lu juga yang seneng. Lu bisa masuk. Nah, gue dapet apaan coba lu pikir? Kagak dapet. Itu karena gue ikhlas ngebantuin elu, Santi. Lu tuh bagaimana sih? Nggak perlu, Pok. Mpok tuh nggak perlu ngelakuin sampai begitu. Santi bisa urus hidup Santi sendiri. Jadi, Santi minta, tolong ya, Pok. Mpok jangan ngurusin hidup Santi lagi. Santi, lu kagak nyesel kalau kehilangan Jali? Nih ya, San, yang namanya cinta tuh butuh pengorbanan, butuh perjuangan. Bohong kalau cinta itu kagak perlu memiliki. Cinta itu harus memiliki, Santi. Mikir pan lu? Mikir pan? Lu tahu pan, di mana harus cari gue kalau lu butuh gue. Gue belum pindah. Halo? Halo? Jali. Halo? Iya, Mas. Kapan? Oh, bisa, Mas. Alhamdulillah. Gimana, Pak? Enak makanannya? Enak mah, nasi gorengnya enak bener. Udah, ini. Kopi mau? Iya, boleh. Beneran? Makasih ya, Mah. Bener. Kopi Bapak mana? Udah Rija bikinin, Pak, di meja makan. Tolong ambilin ya. Ambil aja sendiri, kayak orang jompo apa-apa mau dilayanin. Ini kan bini saya lagi ngelayanin saya. Kalau mau kayak begini kawin. Sama siapa kek? Diam lu. Ini anak-anak gue, terserah gue suruh. Nah, ini aja lah. Pak. Alah. Apa lu lihat? Gak rela gue minum. Ya, saya main sedot aja. Tapi kan kopi gue yang beli. Gula gue yang beli. Waduh. Panas. Iya emang panas, Pak. Hati-hati dong. Maaf. Maafnya sih nggak apa-apa. Baunya nih. Terus makan apa? Makan kiong apa? Dikit. Dikit. Waduh. Gua kenal nih celana sama bajunya. Wah, nggak salah lagi punya gue nih. Buka. Buka! Saya udah pakai tanggung. Saya kan mau berangkat kerja, ntar kesiangan. Buka nggak? Buka! Gue paksa nih. Pak. Rogo baru tahu rasa lu. Mau ngerogoh aja. Buka nggak? Iya, saya buka. Ma? Ya. Papa jalan dulu ya, Ma? Iya, Pak. Ini baju sama celana punya siapa nih? Punya Spiderman, saya pinjem. Yang penting kan bukan punya ayah mertua. Bukan kan? Ya, bukan kan? Hah? Iya, bukan punya gue. Ya udah, Mah. Papa jalan dulu ya, Mah. Pi, lo tuh kerjanya apa sih? Tukang baca doa di kuburan ya? Ah, awal gelap ah. Udah saya jalan ah. Mah. Ya, Pak. Assalamualaikum. Li, ya udah lu berangkat kerja ya. Iya, Mak. Baik-baik kerjanya. Biar kata gitu-gitu kan, itu kantor, kantornya calon besan gue. Ya. Iya, Mak. Jadi juga udah ngerti. Jangan macem-macem lo. Jangan bikin malu. Enggak, Mak. Neng Santi, Mak. Dari mana? Habis dari tukang sayur, Mak. Tukang sayur? Beli sayur ya? Iya. Coba lihat. Waduh, seger-seger. Mak mau beli sayur dulu ya. Pergi dulu ya. Iya, Mak. Kan udah denger barusan dari sini, Mak. Kenapa nggak bilang habis beli mobil, San? Biar si Mak ikut-ikutan beli mobil. Abang saja. San, Abang duluan deh. Enggak, Santi aja duluan. Enggak apa-apa. Abang duluan aja. Udah, saya duluan ya. Ada lu. Lu berdua-duaan lihat nggak ponakan gue kecil, imut, cantik banget, oi-oi jrot kayak gue, umurnya 7 tahun. Santi nggak lihat, Pok. Kagak lihat. Lu ya? Cari aja di pohon kali. Emangnya ponakan gue layangan? Lu bilang aja kalau nggak.